Tagandira kumurekeraria bereka okorekana gotegera meye county ya Kisim igobono abanyakenyero kurwa sensemeri ya mwebi burabu yibone gotoka se woderi ya sensia se bunge ya kitutu cha North meye county ya Kisim balene kibakwe gokeria ne mono bali muniko bagendera tokwekinia sensemejo eyengo bwatekana na batugi ibebito ane mono chingoko babere bakonyoro bokonyi kurwa se kyombe Kenya Ridge Foundation chingo wetani 50 kalengana borongo batebere bunenchira mu yokonyara gokinia ebyombe sensemejo omulikeito diponasanya norobochirwa senchira yoboime abamenyi bekenyero kya mwamwe biburabu kegotoke wodi ya sensi ebunge ya kitutu cha North nigo bagokera obomo bwabo buna mwamwe biburabu self help group abo barine kerenga kyogoseria ubutaka kurwa sechinka jesa marida yango kujosho manari ibumburi ndega mwamwe biburabu kenyero kya mwamwe biburabu bono itwa chakire group twachagete mutinyo gatatu mutinyo kane tukanyore certificate ya kurwese social services bona tuli gango kora tuli table banking egeto chatwa ikase mesa twaina na chipesa twaina na abantu babere every Tuesday echipesa chinde chigo tigarange nabo tokone twakora banking as a account bona ga etwachagete bune group yense egere kenyore ketenya ko bage ko bachonjo asa mangana echinyeni asa mangana obutugi bwechombo butugi bwechingoko ritu kulia rero nigo banyoro gusirwa gwechingoko gwetania 50 kurwa se kyombe kyo mumuro bwa tomoyo bwwancha Joshua Makoria Renchi oyore no moyo bwogosira chiamate chirikire no konyora wanse onda no mogoka sinyi tutwanyorire chingoke project ngana korragesa na nyome twekenyoreke lakini rero iga narorirenga makuri nato chari tia sekenyoreke iga twanyorire chingoko rero ndero no mogoka sana sengenje Joshua Makoria Renchi Foundation ya tuikirima twatebe nambi ya mono ase chingoko chiri atoire togosabana chingoke chi yasa chirende jitwara muchando ndos twatebe nambi ya mono na to endagira na to vaccination so ndero no maana na chingoke chi chikolendu bya njire tamaza ramaya gusangana abanyakiomba bwe nigo barera buna nigo bari na maroro yo wekinia na mono nigo bari ndiambuye mono ujasomo samaria ko bainyura chikolendwa ondo nabo konyora mambie ni gwachenjiri kwa retire mboli boli ina be kubwatera munekombe era tamazao tukine munekombe ande tokole kende kengao kira tokonya munekenyoro so nimesema asante sana mheshimiwa Joshua Makoria Renchi asori yasako beke buya ogendera konya abantu baito ndoba abo moisa so konya nabande baikeru bakonywe nayo kerekenyo kerakine ense mono ko bamo nigo bono baligetie gusira ne nyomba se nyomba elio koenekya nga beteneneire bene ya kuchakira kwa gachina na chinyomba babere at least kero montaño ale chingo ko more than 100 each egere tujaka ko gena inde bono tubwate a plan yo kokora improved kienyeji na indigenous birds egere digo liria ebutyaze nyichingi yana onekero chiko ndi kwichikwanza namba genabo namaya igo tukwendete kunya kogendere Ikuripoteria Ndizi TV kuri kenyero kya mwamwe biburabu kutoka imeye wodi ya sensi bunge ya kitutu cha North teretera nenkoro kwa Dipon asanya